Family for the Glory of God tiin tuzaan ah thawngtha kan hrawmṭi hna lai. Tuni rami nulepa mino hna nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Bawipa nih a kan zaangfah i tuzaan zong sia nawl te hen pulpit kan van hrawm kho. Zeirong dah si kan planning hi zeirong dah si hnga cu ka thei lo na tein Laiholh a thiam takmi Laiholh ah a mak bakmi sia nawl te le Laiholh ah a chembau cemmi keimah he kan ṭuai i kei ka holh dan hi phundang si ve te lai i Pathian bia tu kha ngaiṭi dingin ka han kan sawm hna. Kei hi ka han ka u le ka nau hna nih Family for the Glory of God tiin chungkhar kong deuh rak kan chimpiak ko law an ti i mino ca zongah si ko lai, nulepa ca zongah si ko lai, innchungkhar he Bawipa sunparnak ca in kan pek khawh lai, kan nunṭi lai timi hi tuzaan caan ah zohṭi dingin kan sawm hna. Mah hlan te ah kei le siapa te hi kan innchungkhar kan nupi le te an ra kho lo. Kannih pahnih hmasa cem ah nupi neimi, fa neimi he kan nupi le te nih a kan telpi kho lo. Sihmanhsehlaw kan unau minung panga an nupi le te nih an rak zulh khawh hna. Tutan bang hna cu an i ṭhit um ka kum khat kum hnih an i ṭhit um ruangah maw si hnga ka thei lo. Ka dawt timi hi a tam tuk ka thei. Khangkhat khangkhat ah kan um ci hna ah hin ka dawt ka dawt ti hi a tam tuk le keimah zong nih ka dawt tiah ka ve suang hna ti ka phang ngai. Le Bawipa thluachuah kan co TGM zong Bawipa nih innchungkhar a hnu bik ah sia Sailo zong kan aa khen hen BBC Khrihfabu ah ṭhit umnak an tuah khawh caah hin kan lawm tuk i Bawipa nih innchungkhar pakhat cio a kan pek i lunglawmhnak in kan khat. Cu ruangah ka darling rat khawh lo ruangah ka innchungkhar te ka van langhter ve lai. Ka dawt kha ka van langhter ve lai. Kei hi evangelist ka si lo i pastor ka si i ka thawngṭha chim zong hi ai dang deuh lai. Ka au lai lo. Herh caan ah cu ka au te ko la. Mah hi ka innchungkhar si i Bawipa nih innchungkhar fanu pahnih fapa pakhat a ka pek. Cung deuh ah maw? Ti maw? Ṭha deuh te. Thank you. Um, Bawipa nih fanu upa bik hi Hope Tha si i a lai nu te hi Joy Van Nun Nei, upa bik hi Hope Van Nun Par, uh, ngakchia bik hi Will Van Tha Thawng ti si i July thla ah an chuak dih. Uh, that's called family planning. Uh, ka fapa hiang bik Will bang hna cu kan bat te ai lo July na 12 si. Tikcun Bawipa nih thlaw kan chuah i fa neih hi chungkhar dirh timi hi nuva karlak ah cun a van fawi ngai na tein fale te van i tel hnu ahcun a van har chin thluahmah timi hi ka van tap cumah lio si. Zeidah nikhat cu Joy han khin cham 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 kan i celh cu. Cham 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 timi cu a kut tuahnak paoh khan tuah lo ding kha ka si. Lai pa ah cham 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 kan i celh la ti kum thum si kum li sa lai. Cham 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 kan i celh la ti le cham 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 ti khan cham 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 ti khan ka tuah. Khem ah cun mano pawl ka celh pi tuah mi hna si. A tuah camah lio bak a zei lung dak tho ka thei lo. Cham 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 ti bak khan ka hmai bak a ka bengh lo lo. Ka lau ning hi ka lau ning hi. Pastor pa minak pastor pa Pastor Woody timi nih a chimmi cu Bawipa nih hin ngakchia hna hi hme te le khiuh ngai te a sermi hi a ṭha tuk te. Ngakchia pawl hi hme tein Bawipa nih hin ser hna hlah selaw cu a kan thah dih la te. Cu pinah ngakchia pawl hi hme te khiuh tein ser hlah selaw kanmah nih kan thah dih sual la te. Zeirungah innchungkhar fale te van neih hnu ahcun hmuhton bal lomi thil kan tuah, hmuhton bal lomi thil kan van cu pinah fale te pakhat le pakhat zong an lo lo. Fa tampi ka nei la le fa zoh zia ka thiam la le cawnpiak zia ka thiam la timi zong hi ngah lo i innchungkhar van dirh hi a rak har tukmi si. Family for the glory of God timi te tangtar ah ka van chim hlan te ah Van kir ko law title tu ah khan van chia ko law. Harvard nih marriage family an tuah research an tuah tikah hin an chimmi cu Khrihfa zumtu hna chungkhar hi 33% hi divorce um e an ti. 33. Mah lio ah cun vawlei cung pumpluk i zum lotu hna le vawlei cung pumpluk data tu ah hin cun 40 to 50% marriage hi divorce a si an ti. Dallas zong hi puai nan tuahmi tam chung ah hi aw a tam zat khan ai ṭhenmi kha an tam ve. Mah lawng siloin Forbes magazine nih an chimmi cu voikhatnak marriage hi divorce in a dih si ahcun voihnihnak le voithumnak hi divorce in a dih la i ṭhennak in a dih la timi hi a fawi deuh ee an ti. Cu pinah divorce tuahnak ah hin thong sarih hi a dih an ti. Minthut le lawyer hlan le a dangdang thil tuah hen. Mah lawng si lo. Nuva ai ṭhenmi hna hi nuva ai ṭhen lomi nakin an thih tuan deuh, an thih tam deuh an ti. Mah lawng si loin na hawikom ah maw na unau ah maw ai ṭhenmi unau na neih si ahcun nangmah hi 75% chances of getting divorced as well an ti. I ralring u mu. Nan hawi, nan unau, nan theihmi na um ahcun mi a lem. Amah zong cuti pei an si ve ko cu, annih zong cuti cun an tuah ve ko le an simpi ko cu teh. Amah zong a pasal lo cun um ko le a ṭha ko cu teh, a nupi lo zong in zeidah a poi ti kha lungput kha i rawn cawmah si i mah ti tikah cun unau maw hawi le kom maw pawngkam ah ai ṭhenmi minung neih si ahcun mah zong hi nikhat khat ahcun i ṭhennak ding chance hi 75% hi risk kha a tam deuh an ti. Minung tampi an i ṭhennak a ruang tak hi minung tampi zakhat ah minung 75 an i ṭhennak a ruang tak cu a dang si lo. Amah sinah ka nun pek ka duh ti lo, amah hen um ka duh ti lo timi ruangah a si. Nu dang pa dang a vai duh ruangah si lo. Thil ṭhalo a tuah le tuah lo zongah si lem lo. I don't like him anymore, I don't love him anymore ti an ruah ruangah khan mah ruangah hin an i ṭhen tawn ee an ti. Ronald Reagan timi president, US president nih a nun chungah ai chir cemmi pakhat a chimmi um. Mah cu zeidah CDC ah cun California ah governor a rak ṭuan lio ah 1969 ah hin governor a rak ṭuan lio ah Ronald Reagan nih law pakhat a rak ser. Nawlbia pakhat a rak chuahmi cu zeidah a si? No fault divorce a ti. Nuva i ṭhen duh zongah duhning paoh in ṭhen si ko seh. Nu dang pa dang vai duh ruangah si duh hlah seh, a nupi maw pasal nih a vuak ruangah maw, an sik tuk ruangah maw, violence um ruangah maw, mah kha a si hau ti lo. Duhning tein kei cu ka va ṭhen ka duh, ka nupi ṭhen ka duh ti si ahcun zeihmanh palhnak i kawl zong hau hlah seh tiah anih nih cun a ṭha deuh men la. Khati bantuk nawlbia kan chuah si ahcun zalong tein ho paoh kha an um la le an i daw deuh la ti a ruah na tein kha a tuah ruangah a hmai kum ahcun divorce rate kha 50% a kai colh. Politician ka ṭuan chung vialte ah kai chir cemmi cu mah law kha si te. California ai thok le 2010 ah cun US state vialte nih an lak dih. 2010 ah cun khoika state poah ah khan a palhnak kawl hau ti lo. Cia tu ci hmai zongah chuah zong kha hau ti lo. Minthut kha sang ko. Satan nih hin Satan nih hin kan ram pi hrawh duh sehlaw khoika dah a hrawh hmasa cem ti si ahcun chungkhar si. Tuni ah Brother Silo nih a chimmi zong kha ṭha tein nan ngaih si ahcun LGBTQ AI plus kan timi hna vialte zong khi amaru tak zeidah si? Bible ca nih chungkhar a si a timi kha hrawh duh kha si ko. The biblical foundation of family kha hrawh i coih i khoih i hrawh dih cikcek kha ai timhmi si. Abortion kan timi zong va si ko seh. Zeizong vialte i amaru taktak cu zeidah a si? Marriage, family. Mah kha a hrawh cang ahcun a dih. Bawipa thinhunnak hi US chungah a langhnak cu zeidah a si? Bawipa thinhunnak cu a langhnak cu ka an tuni zong kan chim cangmi tlawmpal te recap ka van tuah duhmi cu Bawipa thinhunnak a langhmi cu Israel mi pawl nih Kannih zong siangpahrang kan duh ve. Siangpahrang rak kan pe cang ko an ti. Bawipa nih no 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 nannih cu siangpahrang nan herh lo. Keimah hi nan siangpahrang ka si. Hohmanh kha siangpahrang ah chia hlah u a ti natin an nawl peng an nawl peng an nawl peng ruangah Bawipa thinhunnak a lang i nan duhmi paoh i thim cang ko u a ti hna. Tikah Saul siangpahrang an thim ve. Bawipa thinhunnak a langhnak cu misual hna nih sual kan duh an timi kha Bawipa nih sual cang ko ne u. Nan duh ning paoh sual cang ko ne u ti kha Bawipa thinhunnak a langhnak kha a si. Atu caan ah hin US chungah hin mah vialte kha a van chuak cumah i vawleicung pumpuluk nih an i cawn cumah liomi a si. Nulepa u le nau hna, family kong kan ceih tikah hin Bible ca ning tein chungkhar hi kir ṭhan ko hna usih. Chungkhar a thawktu Bawipa a si. Chungkhar zeidah a si timi a kan chimtu zong Bawipa a si. Chungkhar zeidah kan dam la timi zong a kan cawnpiaktu Bawipa a si. Amah sin kan kir lawnglawng kan chungkhar dam te la. Zawtnak vialte le damlonak vialte chungah a fak cemmi damlonak cu chungkhar damlonak si. Cancer cu sizung ah kan kal la le zeiti awk ṭha kan thi kan thi ko la. Natein dam ko cung tangka neih ko cu bung i inn ah lawi i nuva i chawnh khawh ti lo, fale te nu le pa te i chawnh khawh ti lo mi hi zawtnak lakah a fak cemmi zawtnak si. Kan chungkhar dam cang ko hna usih. Nulepa hna zong ka hramthok tein biahmai ṭhi van chim ko ning law na fale te nih hin an herh taktak mi hi na tangka si lo, na chawva si lo, na fimnak si lo, na chung i ummi Khrih kha si. Khrih muisam na cuanmi le amah ca i thla na cammi le amah kha dawtnak na cheuhmi hna, velngeihnak na pekmi hna kha a dang vialte nak an hal cemmi si. Kan kan brother pawl hen hin kan nih hi camp kan tuah tuk tikah hin kan fiang tuk. Tatte an khan cheer, worship ah kan tuah cheer, thlacamnak kan tuah cheer i mitthli tlak in thla an cam tikah khin an sualnak ca zongah thla an cam ko nain an cam cemmi cu an chungkhar ca si peng. An chungkhar ca si peng. Kan fale te nih hin an thinlung hi nulepa ca in an mer ko nain nulepa nih hin kan fale te ca kan thinlung hi kan mer lo hlah maw timi hi tuni ah ruahnak ka nei. Kan chungkhar hrawh dingah Satan ai tim. Society hrawh duh ahcun Satan nih rian a ṭuan bikmi cu chungkhar a si. Hi Bible cang te van rel ta usih law. Malakhi a donghnak, Biakam Hlun a donghnak ahcun Bawipa nih a timi cu Mirang holh cun remember the law of my servant Moses, the statutes and rules that I have commanding at Horeb for all Israel. Horeb timi cu Mount Sinai zong kha si i Sinai tlang cung i kan cawnpiakmi hna kha philh hlah u ti. Behold, I will send Elijah the prophet before the great and awesome day of the Lord comes, and he will turn the heart of the fathers to their children and the heart of their children to their fathers, lest I come and strike the land with a decree of utter destruction. Mah ni ahcun Prophet Elijah bantukin Prophet Elijah i a sawhnawh cemmi Jesuh Khrih kha si i mah cu Jesuh Khrih a rat tik si ahcun pa le hna i an thinlung kha an fale sinah ai mer lai i fale te nih an thinlung kha an pale te sinah ai mer lai i chungkhar ah damnak um la si lo ahcun mah ram kha ka hrawh cikcek lai ti. Kan thinlung hi chungkhar thinlung pakhat le pakhat i mer khawhnak hi minung sin a rami si lo. Minung ah hin dawtnak kan nei kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih kan neih i Thiang Thlarau kan chungah um ahcun pakhat le pakhat thinlung kan i mer i kan i daw kho hna. Mah cu ka hin kan hmuhmi si. Ram cu chiatserh awkah ka rat sual nakhnga lo amah nih cun pale hna cu an fale te hna hen remter hna lai i fale hna cu an pale te hen a remter hna lai. Remter timi biafang nakin an thinlung kha a merter hna lai. An thinlung nih adang TV game an zohmi, adang thil an tuahmi, drug an tuahmi, sualnak an duh tukmi pawl kha an tuah ti loin an innchungkhar ah an thinlung an mer ve lai i pale zong nih zu an duh tukmi, hmawm an duh tukmi, thil an tuah duhmi vialte kha Thiang Thlarau nih a khamh tik si ahcun an fale sinah ai mer ve la. Ai mer ve la. Ho thawngin Jesuh Khrih thawngin mah ti no kan Bible ca hlun cu a dih cu. Bible ca hlun tin a dih cu Malakhi in. Mah hnu ah kan va hmuh ṭhanmi cu Matthai ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih le chungkhar cong kan hmuh colh cu. Bible ca hi ṭha tein zoh ahcun Genesis in chungkhar kong si i Exodus zong ah chungkhar kong si, Deuteronomy zong ah chungkhar kong si, a zeizong vialte ah Bawipa nih chungkhar kong chungkhar kong mah vialte a kan cawnpiakmi hi zeiruangah Amah biaknak dingah minung pakhat lawng rat khawh nga lo. Nu lawng rat khawh nga lo, pa lawng rat khawh nga lo, fale te vialte rat ṭi i amah thangṭhatnak sunparnak pek kha a duhmi Pathian a si. Na fale hna nih na sinin an herh cemmi hi na tangka si lo. US na rat na rat in na rummi kha si lo. US kan rai nu le pa hna zong mu phundang ruat hlah u kei zong nuva sinak kong ka van chim ah hin keimah ka thiam tuk le kan tlamtling tuk ruang ka chimmi si bak lo. Natin kan chim ve ṭung lo ahcun Bawipa nih a kan fial ve mi si le kan chim ve hau. Bible ca um ve mi si ruang kan chim ve hau. Rian kan ṭuan US kan ratmi cu rian ṭuan ding caah kan ra tangka kawl ding caah kan ra kan ti natein kan chungkhar he nuam te hmanh rawl kan ei ṭi khawh ti lo a si ahcun mah tangka kha a lakka a si dih ko. Kan Khrihfabu ah cancer a neimi kan u siamah nu kan nei i cancer a nei natein a chungkhar in daw tein an ṭhu an tomi kha ai lawm tuk. Ai lawm tuk. Mah zawtnak cu Bawipa nih a ṭha tiah ka dam te ko la, Bawipa nih a ṭha lo ti lo cun zeitindah ka si te ka thei lo natein chungkhar te ṭhut ṭi to ṭi hi a nuam bik ko ti i mah zawtnak thawng in kan chungkhar kan neih niam deuh si i kan dawt deuh si ahcun Bawipa nih sunparnak co ko seh ti ko. Sehcaan damnak kan duh tuk natein kan fale te hin damṭi le thlarau ah damṭi hi kan duh tawn lo. Ho dah chungkhar thawk? Bawipa nih a thawk. Bawipa nih a thawk. Tak tiah cun ka van fiang thluahmah mi cu gym ka kal ah siseh, vanlawng kai cit ah siseh, adang khua dang khua ka tlawn tawn zong ah siseh, ka hmuh lomi ka ton bal lomi restaurant restaurant hna i bia kan ruah hna zong ah siseh, shopping mall kan kal i fa pathum te hen kan mawng i kan kal tawn ah khin midang fa neimi hna in khin fa neimi le neimi khi cu biaruah khi a fawi ngai le vawlei cung mi hna nih hin an ruah cemmi cu hmai si. How do you deal with that? Fa pathum he zeitindah na um khawh ning si, na na dawt khawh peng ning si le zeitindah mah hi nan lamtluan khawh ning si timi hi hngalh an duh cemmi si. A tak ti ahcun family hi daw evangelist evangelism tool ah a ṭha bikmi si cu. Tatte khannak caah a ṭha bikmi si. Zeiruangah kan chungkhar dam, Jesuh Khrih thawng in kan dam. Chungkhar thla kan camṭi, chungkhar Pathian kan kawl ti ruangah kan chungkhar a dam timi kan chim tikah hin vawlei cung tampi nih an teh bal lomi thil si tikah theih an duh chin. Zei Pathian dah nan chungkhar in nan biak? Zei Pathian dah nan chungkhar nan kawlmi si? Keimah zong theih kan duh ve, kan chungkhar dam kan duh ve an ti ve cio cu. A ruang cu minung tampi khi an fale khi Pathian sin thluachuah si ti an hmuh khawh lo tikah khin ah fa kan neih hnu bak cun a buai tuk ee an ti la complain an kai le kanmah hmai khan an chim thluahmah ko. Kei cu ka ngai ziar ko hna. Si kei cu Bawipa a ṭhat tuk ruangah kan nih chungkhar cu kan i lawm ko ka ti. Khua ka ruah tuahmi cu te kan fale te bawhkeuh an si an van chuah ka bak ah hin pastor nan van auh hna le pastor nih thla kan in campiak hna le aw fale te cu Pathian sin thluachuah si kan ti le kan i nuam tuk hna an khiuh lio ah cun kum ruk hrawng an van si ah kum hra hrawng an van si ah kum 14 hrawng an si tikah cun rosung thluachuah timi kha a tlau cang. Satan fa kan ti hna. Nangmah bantuk fa kan ti cang hna. Mi fa hen kan tahchunh tawn hna. Ya tikhin na si ve lo, tikhin na si ve lo kan ti. Ka ti tawn mi nu le pa capo ah mu. Midang fa si selaw hi bantuk nak cun a ṭha deuh la si. Nangmah fa si dong hei tluk na sual ko cu ka ti tawn hna cu. Midang fa siseh-law a ṭha deuh ve ko la si. Nangmah fate si ruangah nangmah cawnpiaknak caan na pek lo ruangah hin dawh nang kanmah kanmah palh si ko lo na maw? Midang he van tahchunh le kan huam ngai. Midang nu le pa bantukin thla le kan cam ve lo, inn ah le caan kan pe ve hna lo, cawnpiaknak le kan tuah ve lo si ahcun kan falte an chuahmi hi tiin an canmi hi nu le pa kanmah nangmah keimah palh dawh si aw. Tak tiah cun kan fale te hi kanmah thlalang an si cu. Kanmah thlalang bak an si, kanmah hmapung cin an timi zong hi hmapung cin bak ah cin caka cin bak an si cu. Nanmah muisam bak he cuang dih cikcek mi an si le van zoh bak ah hin theih dih si cu. Ka fale bang hna ka chet caan ahcun ah mah cu tuah hlah ah ti khi ah ti khin ka donghter tawn chet caan ahcun van zai pahnak ah khin ka hmang tawn le ka fale nih an i cawn dih. Daddy ah an ti cu. Don't do it ah an ti le ah ziah hop chanu kan zoh le khoika dah mah bia cu chuah ti le keimah ka si ko. A fawi lo, a fawi lo. Pakhat te divorce kong ka chim mi next ah van kal ko si law. Yes, go back. Nulepa ka a ṭhumi hna zong online a ka ngaimi hna zong kai lawmh tukmi cu nan innchungkhar a har ko. Na pasal na nupi na duh lo ning a nung ko na tein Bawipa ṭihzah bu tein nan um ṭi pengmi hi Bawipa nih sunparnak co ko seh. A fawimi innchungkhar um lo. Pathian thei cemmi zong sik caan um ko. Amen. Kan Aman. Yes. Wingkhang ko usih. Hohmanh a tlingmi pasal kan um lo. Kan chim leng ko nain a thianghlim takmi pasal ṭha bakmi kan um bak lo cu Jesuh hmai ah cun kan um bak lo. Nupi zong a ṭha cemmi zong kan um hlei lo. Natein, listen, Mirang holh ka ṭialmi te, marriage is not about staying in love, but it's about staying committed to love. It's not about staying in love and falling out of love sometimes, come back to love sometimes. It's not about that. It's not about your feeling. It's about that making that commitment to love no matter what. Amen. Kan wedding ni tu khi kan dawtnak a hmet cem ning ni si cu. Kan wedding ni khi kan dawtnak ngan tuk cawn le adang ni paoh khi a tum thluahmah le kum khat kum hnih ahcun phew. Marriage is not about feeling. It's not about that. I love you, I love you, lovey dovey thing. Natin nulepa hna Laitlang rami nulepa hna kan uar tukmi hna cu zeitluk a har ko na tein na pasal na duh lo ning a nung ko na nupi duh lo nung ko na tein thla na cam le zeiti sung i daw ko si Bawipa hmai zoh ko si ti nan kun mi te hi kai lawmh tukmi si. A ruang cu kai research pakhat nih an tuah i Wallenstein timi nu nih Khrihfa zong si lo. Research a tuah le mah Ronald Reagan nih law a chuah hnu khan research a tuah. Ngakchia hna divorce mi inn i a ṭhangmi hna kha a auh hna le survey a tuah hna le kum 20 le kum nga hnu ah a va kawl ṭhan hna. Research tuahmi mu. Kahin research a tuah hna le kum 20 le kum nga tiang kha research a tuah peng hna, bia a hal peng hna. A hmuhmi cu divorce nak inn i a ṭhangmi hna cu chungkhar ṭha thi an sa ve kho lo. Divorce inn ah a ṭhangmi hna cu nuva nupi pasal neih an ṭih. Nupi pasal an neih zongah hin ṭhen an tam deuh. An nunnak ah an fale lila cung zongah khan ṭha tein an zohkhenh hna lo i an zaamtak ve hna. Divorce khi tak ti ahcun nuva i ṭhennak ruangah Bawipa nih Bawipa nih a pehtonh cangmi hna cu hohmanh nih ṭhen hlah seh ti si ruangah hin i ṭhen hnu ah hin cun fale te zong an rawk dih cikcek. An thinlung ah ngaihchiatnak an um, an thinlung ah a rawk dih, depression te pawl a chuaknak camp ah hin kei ka chim khawh. Kan brother zong nih rak ka support te ko seh. Camp chung i tatte khan i zu a dingmi hna, drug a tuahmi hna kan fale tampi khi ka palh lo si ahcun tam deuh cu broken family rami lawng te an si dih. Broken family, divorce family, a pa sin lawng a ṭhangmi si lo, a nu ei sinah ummi, a pa ei sinah ummi mah chungin a rami lawng te an si dih. An thinlung bak khi ṭhen dih cikcek. An ruahnak bak khi ṭhen dih cikcek bak khi an si cu. That's what happened when you separate what God has joined them together. Because we are not supposed to separate it. We're not supposed to redefine it. Bawipa a duh ning le a chim ning te kan nun ah Bawipa nih sunparnak a co i innchungkhar ah lawmhnak a um. Society thlen kan duh si ahcun church nih thlen hau. Church thlen ai duh si ahcun family in ai thok hau. Family in ai thok hau. Family is the foundation of society. Family a dam si ahcun kan ram a dam. Family a dam si ahcun kan Khrihfabu zong a dam. Pastor ca zong rian a fawi. Amen. A dang tampi rian kan tuahmi thawng cu chim te ṭha te lawng chim khawh nga lo cu. Counseling va tuah hau, va thla va campiak hau, va len hau, va hngih hau. Sihmanhsehlaw family te a dam si ahcun pa nih pa bantuk tein Khrih nih rian a pekmi te kha a lak i a chungkhar a hruai si ahcun nu nih nu a sining bantuk tein a pasal a dawt i a fale te a dawt i a tuah khawh ning tein thla a cam i Pathian a kawl ve si ahcun fale te cu dam loin an um hnga lo maw? A tak ti ahcun family timi innchungkhar timi hi Bawipa nih a ser dan ah hin an i nuamh cemnak kan fale te kan nau te an i nuamh cemnak ding hmun si. Where they feel love and secure. Ka inn te ka lawi si ahcun ka dam ko la, ka thilrit vialte kai chiah dih ko la, ka sining tein ka um khawhnak hmun ti ah hin an ruah ding hmun si i inn an lawi tikah kha bantuk dawtnak, kha bantuk zaangfahnak, Kha bantuk i himnak kha inn ah an hmuh lo tikah cun an kalnak hmun cu tampi an um cang cu te. US lawng rak kan puh hlah u mu. Laitlang zong si ko. Mizoram zong si ko. 2019 ah Laitlang ka tlung. Nikum ah Mizoram ka phan. Laitlang kan um lio ah cun ti nan chim ah khan nulepa hika ummi hna zong kan zoh hna hin te. Kum hlei kua kum 20 nan si lio cio zei hme nan rak tuah ve cio. Thiang ngaimi nan lo ee. Kum hlei kua kum 20 kan si lio vial ah cun kan nih cu ee Laimi ee tiin kan tuah ee rawl kan chuang ee zei nan chim ko na tein kan tuah takmi cu kan hngal dih ko cu. Bawipa zaangfahnak in US ah Bawipa nih lam a kan hruai. Rian ṭha ṭha a kan pek sianginn ṭha ṭha kan fale an kai kho. Zeitik hmanh ah vuivai hlah usih. Zeitik hmanh ah zai bak hlah usih. US kong na zai tuk i Kawlram ah tlung ve ko lo tiah le na tlung duh bak lo cu. Tlun ah le Khrihfabu member kan sung ve le kan duh ve lo cu. Um ke ko si law lawmh bia tu chim peng ko si. Bawipa nih amah nih a ṭha tinak ram te a kan hruaimi ah hin kan fale daw ko hna usih, kan pasal te daw ko usih, kan nupile te daw ko usih. Chungkhar a dam ahcun Khrihfabu a dam i Khrihfabu a dam ahcun ram zong a dam. Mah ning tein kan kal ding si nain atu cu society nih a van tuah thluahmah mi cu zeidah si? Society nih influence a van tuah cuahmah mi cu innchungkhar sining thlen a kan duh. Nu le nu, pa le pa in duhning paoh in fale hmanh ah mu atu atu an law an van chuah thluahmah la le fale kong ah hin sianginn tu nih tam deuh ai thlak kho cang lai nu le pa tam tuk kan thlak kho ti la lo. Parental right kan nei tuk ti la lo. A ra thluahmah rih la. Fale te nih sianginn an chimmi paoh khan anmah lei hoih paoh khan social worker nih an van lak cang la i kanmah parent nih kan neihmi authority Bawipa nih a kan pekmi kha chuh cumah kha a kan timh cumah mi ram ah kan um. Family. Bawipa sunparnak kan tuah ding si ahcun Bawipa nih sunparnak a co ding si ahcun Laimi nuva hna marriage a lami hna midang nakin kan i dawt deuh ding si. Midang nak kan i dawt deuh ding si. Midang nakin kan chungkhar a dam deuh ding si timi hi tuni ah van chim ka van duh. A che caan ahcun te mino hna zong van chim pah ve ko ni law nulepa lawng te van chim zong cu ṭha ve lo i a chel caan ahcun kan nau le te tampi nan wearing ai dawh tuk hna nan dress an i dawh tuk nan ring a ngan tuk nan rawl a thaw tuk puai chuakmi an tam tuk Puai nan planning tluk tein thlarau lei ah planning nei ve u law kan duh piak tuk hna. You just think that that big day is gonna make everything different. No. Marriage is hard. Marriage is hard. A har tuk. Ai dawh zong ai dawh tuk. A dawh zong ai dawh tuk. Natein wedding ni caah tangka kan hmanmi le caan kan pekmi vialte hi van ruat tak si ahcun zeitik ah dah thla nan camṭi? Zeitik ah dah hi marriage in nung selaw dam selaw tiah marriage counseling nan tuah bal? Nan pastor kha approach tuah in kha pastor pa marriage timi hi kan lut cang la natin kan fian lo ruangah rak kan cawnpiak law voi nga voi nga tal voi nga maw voi ruk tal cu rak kan cawnpiak ta law ti kan duh ko e tiah nan kan approach nan tuah bal. You want a good marriage but you don't want to work for it. Nuam tak cu kan duh natein zoh hmanh u law mui le sam cu thlakhat ah a zaam la. A zaam bak. Fakhat neih hnu ahcun a cheukhat cu a zaam bak chinchin. Keimah kan nu cu fathum a neih hnu ah khan a rak kir ṭhan. Um lo tikah van chim pah hau ve. Ka ngai tuk tuan i. Marriage is just different, man. Like nang na nupi ai nuam hau, na fa ai nuam hau, ho poah ai nuam hnu lawng khan nang zong nai nuam kho ve. Voikhat cu kan hnulei zarh te ah cangmi si le ka darling nih Korean soup a van cawk, laphat to a tuah. Uh, um, sanchok bombok se bombok kha a kio kan thaw tuk kan ei kan ei ṭi ani kha ei ve ma khan rawl chap ding ah khan a va kal coka lei a va kal ka kan rawl ei ṭi nak cabuai ah a van rat cumah lio ah khan zeidah kha ai lamh sual ah van ti ka rawl ei ka kha a thaw tuk lio se mah lio kha ah van ti zeidah si hnga ti kha tlawmpal cu ka zoh thang ka thaw tuk lai ka hrawp thluahmah ko Mah khan a van zoh, a ke kha van zoh, ah fak ngai ee a van ti. Ah a ṭha ko la, ṭha ko la ka hei ti, ka ding pah ko. Mah khan an khan ah a bo pah mi te um e, mah hi ei tlawmpal te thi zong chuak a hlan lio ka fapa nih zeitak a khuai mi te i thlalang tlawmpal te kha a va lut sual mi kha si. A zeitak thi, thi tlawmpal te a chuak ko e ti. Mah ti te a van chim cang ah khan cun hrawp zong kha a nuam ve ti lo e. Mah te ei zong kha ka duh pah ko na te khan okay sene se ka ti le kheng te ka chiah ka khup te ka van bil a ke te cu ka zoh piak oh dam maw dam maw tissue tein ka hai hnawh piak. Like marriage is not about you. I realize that marriage is not about you. Nangmah nuamhnak dingah marriage ah kan luh si ahcun nai palh tuk. Thawngchim tu cheukhat nih an timi cu family or marriage is not for your happiness, it's for your holiness. Tungai sia nawl te nih a chimmi he pehtlai in it's not for your happiness. Nuamh peng dingah nuva na chi si ahcun I'm sorry thlakhat ah nan ṭhen la. Nuamh peng khawh ngah lo. Honeymoon stage a van dih cun i nuamh khawh si lo. Kan engage mi pawl zong nan um pah ko le chim ko sih. Marriage is not for your own happiness, it's for your holiness. Na nupi nih tennis in rak lawi cang an ti ah khan that's for your holiness. Na nupi nih ziah cuka inn cu sau tuk na len rak lawi cang ti ah khan pastor pawl zong it's for our holiness. It's for our holiness. Mi hmai ah zeidah khan bia na chim chim ning si lo ka va ka nupi tiah kan chim piak tikah khan kan ṭhannak ding ah si kan thianghlim chinnak ding caah si. Cu pinah na inn ah na tuah lomi kha pulpit na chim ngam ve la lo. Tikah mi an zoh pengtu a um cang i na nunnak kha an remh piaktu an themh piaktu kha minung kha Bawipa nih an pekmi tu kha si. Amen. A sunglawi tuk. A sunglawi tuk. Kum ruk chungah hin nupi ka neih hnu ah ka cawmmi a tam tuk Bawipa nih a ka zaangfah le mah hi ka nupi Hopchanu um hlah sehlaw ka cawn khawh lomi thil lawng te an si dih. It's not for your happiness, it's for your holiness. Yes, once you get to holiness, you'll be happy too. But if you seek for happiness only, you lose everything. Na pawngkam te kha van chim ta men. Holiness over happiness tiah. Lai holh in chungkhar timi cu nai nuamhnak ca ding ah si lo na thianghlimnak ca a si. Amen. A che caan ahcun te ka ruah tawnmi cu kan nau le te cheukhat kan hmuh tawnmi hna khi biathlum biadawh te chim nih hin thinlung a damter ti pawl kan cawnpiak hna hin sia. That's not right. Sometimes you have to yell. Sia, that's not true. You have to scream at somebody to make them learn an ti tawn cu. Why? Because dysfunctional family tuk in an rat tikah hin sual hi a normal tuk tiah an ruah. I pamh, i vuak, i sik, i au hnawh pengmi chungkhar a ṭhangmi hna kan fale te khi a leng ah khin khi bantuk te khin an nung le mah khi a normal tuk tiah an ruah. Midang chungkhar zong tin be an sik peng ko cu, midang chungkhar zong tin be an num peng ko la tiah khan an ruah tawn na te a sanai sai lo. Chungkhar ṭha tak cu Bawipa ṭihmi vancung pennak ah lutmi cu an i daw hna, an i ngaithiam hna, Pathian pennak chungah an lut ṭi hna. Amen. Ka ngaihchiat cemmi cu mah kha si. Pakhat le pakhat i sik te bang hna, i vuak te bang hna, i au hnawh te bang hna, i pamh bang hna khi kan fale te kan nau le cheukhat nih inn ah an hmuh tuk cang tikah khan hiti me chungkhar cu i hruai si ti an ruah tikah khan khaning te khan chungkhar hruai an i tim ve. Nulepa hna zong ka palh lo si ahcun kan pi kan pu zong tikhan an rak tuah ve mi um ruangah nulepa cheukhat zong mah lawng te nan hmuh mi si tikah khan mah bantuk lawng in nun nan i tim ve tawn. Zeiruangah kan nu le kan pa nih Bible ca ning tein a kan cawnpiak bal lo tikah khan kan hmuhmi le mah lawng si tikah khan kha bantuk lawng te kha kan i ti i innchungkhar te hmanh ah ka dawt ti hmanh kan i chim ngam lo, kan dawt tuk ti hmanh kan chim hmang lo. Laimi nunphung a ṭha tuk ko natein a ṭhami tampi um ko natein dawtnak tluk i a ṭhami dang zeihmanh um lo ruangah Laimi kan si ruang i kan ningzahmi zong kha chia ko usih law dawtnak bia te hi chim ko hna usih. Nulepa cheukhat zong zaangfahnak tein so, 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 sorry timi te zong kan chim thiam pah cang ko u. So, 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 la man ti bak ah khin na thinlung bak khin ah Kawlram tu ka tlung la nan ti cu. Ka ngaithiam, na nu na pa ka palh ve, mah ka chimmi kha kai palh tuk e timi te man kha chim khi kan thiam bak lo. Cheukhat nu le pa cu Jesuh Khrih nak hmanh nan thianghlim deuh. Nan mak tuk. Ka ngaithiam timi nih mi thinlung a damter. Onem benem nih hin thinhunnak kha a tlauter cu, a khuh dih cu. Thiam pah ko hna usih. Zesin zerung ah dah kan fale te nih hin ka ngaithiam, sorry ti an chim thiam lo ti si ahcun nu le pa nih nan rak chim bal lo ruangah a si. Nu le pa nih kan rak chim bal lo ruangah a si. Pakhat te ka van chim khawh in practical in thil pathum te rang ngai te ka chim te lai i kan caan kan donghter te la. Che caan ahcun te CE camp tete ka hin kan unau rual hin kan tuah tuan hna i CE camp ah hin a donghnak te ah hin nulepa cheukhat zong nih khin tatte khannak hi an duh tawn. Tatte khannak an duh le tatte khannak kan van on ahcun ngakchia cu an lungthiang ṭung le chungkhar sining vialte khi chim an hmang cu. Ka nu nih ka pa cu a tuah to le hai ti bantuk, kan chungkhar cu cun ka nu le ka pa cu an si peng le ti bantuk an van chim cang ah khan cu nu le pa kha cu hnu nih ah nan hmai zong kan khap ve bak hna lo. Nate mino cu ngakchia cu an thinlung ah ummi kha chim kha an duh i mah an chim tikah an dam ve tikah khan an chim tawn. Mai si revival timi cu revival a cannak ding ah cun sual phuannak um hau. Revival a cannak ding ah cun sual ngaihthiamnak um hau. Khuhmi sual pawl zong kha an van lang tawnmi kha tak ti ahcun revival kan duh kan ti ko na ti kan duh tak lo cu. Kan fale an van chim cang ahcun innchungkhar kong an theih cang tikah cun kan fale tu kha kan sik hna. Revival kan duh tak ahcun sual phuannak a um hau. Sual kha ka ngaihthiam tiah halnak um a hau. Keimah zong ka tlamtling ve lo e, keimah palh si ko e tiah chim a hau. Mah lawng khan revival tak cu kan hmu la. Sual kan khuh chung paoh ahcun Khrihfabu zongah, Khrihfa upa zongah, biakinn chung zongah sual kan khuh chung paoh ahcun zeitik hmanh ah revival Pathian ṭhangphawhnak kan hmu tak bal la lo. US sung sual revival a rak chuah pengnak cu a chuah tawnnak a ruang cu zeidang si lo. Nikhat hnu nikhat an sual na phuang i Bawipa nangmah hmai zeihmanh ka tlak lo, ka palh tuk e, ka sual tuk e, mipi hmai zongah zeihmanh ka si lo e tiah sual an phuan i mah kan thla an cam i Thiang Thlarau nih a bawmh hna i Bawipa nih revival tak a pek hna. Laimi chung zong revival tlung cang ko seh. Sual zong kha i phuang cang ko seh law zeidah poi Bawipa nih a kan hmuh lila ko cu. Midang nih a kan hmuh lo zong Bawipa nih a kan hmuh peng ko cu. Natin Laimi cu khuh zia kan thiam tuk, phih zia kan thiam tuk. Kan fale te hrim nih an chim sual lai ti kan phang tuk. Nu le pa hna revival kan duh tak ahcun sual ngaihchihnak a um hau. Curuangah practical tein Christian family ca zongah van chim ka van duhmi cu this pakhatnak ah practical in van kal usih law. Teach them with authority. Nawlngeihnak he nan fale te nan cawnpiak hna la. Kan fale te kan cawnpiak hna la nawlngeihnak hen. Nan dihlak tein zaangfah nan ti nan pawngkam kha nan lu tein head to head van ti hna u. Head to head van ti ṭhan hna u. Lai holh in lu le lu. Ah, Lai holh nan thang deuh ṭha tuk. Teach them with authority. Bawipa nih Deuteronomy a ngan paruk ahcun nu le pa kha nawlngeihnak a pek hna. Fa cawnpiak dingah Sunday school sia siamah an si lo, pastor an si lo, an sianginn in sia siamah zong an si lo. Nu le pa bak nan si. Cun nihin i kan pekmi hna bia hi nan lung chungah nan riahter lai i nan fale kha fel tein nan cawnpiak hna la. Teach them with authority. Nangmah kha nawl na ngeih tuk ruangah si lo, nangmah kha na fim tuk ruangah si lo. No, Bawipa nih nangmah kha rian an pekmi si ruangah si. Mah ruangah khan ka fa ka cawnpiak kho lo timi hrim kha zaangfahnak tein rak kan chim ti hlah u. Evangelist pawl hrim nih an huat tukmi bia si. Ka fa ka cawnpiak kho bak lo ee timi cu a sa bak lomi thil si. Na inn chungah a um paoh si ahcun, nangmah kuttang ah a um paoh si ahcun nawl a ngei bikmi nangmah na si i na si khawh ning le na ti khawh ning te khan cawnpiak kha nai zuam ding khan nangmah rian a si. Zeiruangah midang nih fialmi na si lo, Bawipa nih fialmi na si. Na tuah lo tu ah khan nawl ngei lo tu na si. Teach them with authority, because God has given you authority. This authority did not come from you. Teach them with authority. Pakhat te van share kan duhmi hna cu ti innchungkhar ah hin nawlngeihnak nawl ngeitu an um timi hi an hmuh thiam lo ahcun khoika an kalnak kip hmanh ah hin nawl ngeitu upatnak an nei la lo. Innchungkhar ah lu um hi te tin te thil um cu timi kha an hmuh bal lo si ahcun Khrihfabu zong ah nawl an ngai la lo, Sunday school siasiam ah chimmi zong ngai la lo, evangelist ṭha ṭha an rat zong ah an ngai duh la lo, lam mi palik nih tlaih ding zong ah an zeihmanh poi la lo. You gotta start at home. Nangmah hi nangmah ta na si lo i nangmah cungah nawlngeitu an um hi timi kha fale te cawnpiaknak kha inn in ai thok hau. Teach them with authority, head to head. Na theihmi vialte, na hngalhmi vialte, Pathian bia vialte kha cawnpiak dingah Bawipa nih nawl an pekmi na si. Faneih ka lawng i fanu rosung Bawipa nih a kan pek e, fapa rosung a kan pek e, Bawipa laksawng si van ti i kum hra an si hnu i a ka fa cu e ti zai len dingah Bawipa nih fa an pekmi na si lo. An sual caan zongah na fa si. Nangmah bantukin midang nih hohmanh nih na fa kha an daw kho la lo. Nawl ngei bikmi Bawipa nih rian a pekmi cu nangmah na si. Pahnihnak ah hand to hand. High five van pe tau law, hand to hand, kut le kut van ti tau. Bawipa nih timi cu na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kai ah na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thaw ah siseh, na chim lengmang hna la. Salm chung khi Bawipa a ṭhatnak vialte an phuan an chimnak vialte lawng te si dih. Hand to hand. Bible ca va rel ti lawng kha za lo, Bible ca rel u si tiah khan ṭhutpi a hau. Thla cam ve ca ka fa ti nga lo, a hmun bak ah na ṭhutpi i thla na campi kha hau. Lead by example. A cheukhat nu le pa cu keimah hell kal zong ah poi lo, ka fale te van kai na seh ti nan duh a ngah lo. Na hnu ah an in zul te la. Innchungkhar vanram nan sa lo. No. You can't just tell them that. Ka naupa pakhat nih a ka ti cu home crusade an sawm le an fale zan chiar te ka cawnpiak hna te natein a nu le pa nih khan eh siapa na rai a kan tiah kan chawnhpiak poah ah hin zurim ka thei peng e te an pahnih ning in te a nupi zong a pasal zong le an i thumnak hrawng ah cun kha nan fale cawnpiak dingah hin home crusade la kan sawm la kai lawm tuk ka chim ko na la natein nanmah pahnih tal zu phiat hmasa nan tim lo ahcun kei cu ka ra kho ti lo ti. Zeitluk ka cawnpiak ko zongah innchung i ti rit hmawm nan um peng i nanmah nih tining te nan si peng si ahcun nan fale ka chimmi hna hi zeihmanh si lo dawkaw ti. Wow. Kan fale vial cu ri hna hlah seh. Kan fale vial cu ṭha hna seh ti kan duh na tein kanmah lila kan i timh lo ahcun example ṭha kan set lo ahcun kan fale an ṭhatnak ding hi a tlawm tuk chance si. Na ṭhut ah, na to ah, na dir ah. A tak ti ahcun ti nulepa hna nangmah nih na fale te na cawnpiak lo ahcun cawnpiaktu thil hi an tam tuk cang. Zanchiar te an zohmi phone nih a cawnpiak hna, zanchiar te an zohmi YouTube nih a cawnpiak hna. Influencer an ti le an follow mi tampi nih a cawnpiak hna. Kei cu nulepa hna mu zaangfahnak tein chim ko hna u, an ngakchiat in chim ko hna u. Sex zong hi zeidah si chim ko hna u, bia ruah ko hna u, nangmah sin a rat lo ahcun high school i a rami hna nih high school teacher hna nih gym class ah an cawnpiak hna le protection na hman hau an ti te hna la. Mah lawng kha an cawnpiakmi sala vawlei nih cun nangmah nih cun na ti dingmi cu mah hi Pathian nih hin a ṭha ti ah hin sex hi a chiahmi si i nuva i ṭhit um lawngah tuahmi si aw ka fa thianghlim te nung ah te nangmah nih na chim hrim hau na hmurka nih an theih hau capo bantuk in chim hlah u ei tuah hlah nang cu a ṭha lo kha ti ruang bantuk ngah lo a ngah lo nai serious nak le ka van chim ahhin ka van ka duh ning tluk ka chim kho lo le si nu le pa na hmurka hi authority Bawipa nih a pekmi si ruangah hin a tha nan chim zongah Bawipa nih thlawchuahmi si a chia nan chim zongah Bawipa nih thlawchuahmi si ruangah hin nan fa nih an ei tikah hin an nung la maw an thi la mah kha si. It's your words. Na bia hin Bawipa nih thluachuah cangmi si cu na fa an pek te khan thluachuah cangmi si tikah hin bia ṭhalo na chim ahcun a thihnak caah si la le bia ṭha na chim ahcun amah nun cawnpiaktu na chim si ahcun amah nunnak caah si te la. College siang ṭhaṭha na kaiter i scholarship ṭhaṭha an hmuh i Biakinn hmanh phanh ṭung lomi fa a si ahcun nai timhmi kawltung na tlolh bak si. Na tlolh bak si. Show them by example. Zoh hmanh u law amah hmai te khupil law Bawipa misual ka si tiah au hmanh u. An cawn ve la le a theih ve la. Misual pei ka si ve hi an ti la. Silo i sual phuannak zong na tuah lo i hallelujah ti lawng au peng i Na fale zong kha lu cu thla cam piak peng i amah lawng kha misual bantuk na chiah peng hna si ahcun amah lawng misual na ruat la le nangmah kha misual lo maw na lawh? An fiang la lo. Nate nangmah khup nai bil i misual ka si na timi nih khan an thinlung ah ka nu hmanh hi misual ti ai ti si keimah zong pei ka si ti ve la. Teach them by example. Bible ca rel ti lawng ngah lo, na kaupi hau. Na kaupi hau. An nak chet lio hrim ahcun mino an si zong ah hin nu le pa pawng te Bible ca rel zeitluk dah a sunglawi. Nu le pa hna, nu le pa hna, kan rian hi a tam tuk dakaw. Kan rian hi a tam tuk dakaw. Lead them by example. Hand to hand. Dok hna u, hruai hna u, biakinn ah phanhpi hna u. Lai miphun dawtnak kong chim hna u. Lai tarin lawng ngai hlah u. Min Aung Hlaing kong lawng ceih peng hlah u. Laipa kutzung lawng kha zung peng hlah u. Vauruang lawng kha ngai peng hlah u. Ngaih caan um ko na tein mah na ngaihmi nih khan Lairam dawtnak pakhat hmanh amah kha pe dah lo. Nangmah tu kha oi tiah chim dingmi Pathian nih adang Khrihfa upa pawl in biaceih dingmi tampi na nei la na te na fa caah zeihmanh um la lo. Lairam zeirong kan fate an dawt lo. Kanmah nih kan chim lo cu te. Kan chim paoh ahhin anmah sual phawtnak kan chim cu. Laitlang ka um lio ahcun kum 14 ka si ahcun kum 15 ka si ahcun hi vialte ka tuah dih tiah khin anmah neknak kan hmang hna le mah nih khan Lairam duhnak le dawtnak zong an nei lo. Kan nunphun ṭhami hna le kan holh kan tlaihmi a ṭhami hna kha kan cawnpiak hna ding a si. Lead them by example, hand to hand, kut tein. Mah adong hi te hi pathumnak ah love them and protect them. Heart to heart. Na pawngkam kha heart to heart. Thinlung le thinlung van te hna u. Amasa ah head to head. Zeidah content si, zeidah Pathian bia si, head to head na thinlung ummi, na lu chungah ummi, na thluak chungah Bawipa nih an pekmi Pathian bia na na cawnpiak hna la, Bible ca na zahpi hna la, amah lawng na chiahter hna lo, nangmah zong na zahṭi ve la. Pahnihnak hand to hand na dawh hna la, na hruai hna la, na kalpi hna la. Tin tuah, tin thu, tin to, tin um, tin ei, tin i hruk na chimh hna la, tin Pathian thangṭhat na cawnpiak hna la. Hand to hand, heart to heart, donghnak ah heart to heart. Bible ca chung Matthai a ngan 18 a hme paruk ahcun Whoever causes one of these little ones to believe in me to sin, hi ngakchia hna hi sual a tuahtermi nan um sual ah nan um ahcun amah cu lungtumpi kha hong ah oih i tangah vawlei tangah thlak kha rilipi chungah peih i thlak kha a ṭha deuh tiah a ti. Efesa ngan paruk chungah cun pa le te nan fale te kha an thin hunter hna hlah u Pathian bia le a ṭha ningin nunziat kha cawnpiak hna u tiah kan ti. Nulepa hna in hal hna ning law na fale na daw maw in ti hna law daw na ti la. Thank you. Kai lawm. Nulepa vialte nih cun nan chim la ti zong ka zumh na tein na caan na pe maw kan ti ahcun Namah te phit te ko. Na caan na pe maw, na thinlung na pe maw, na ruahnak na pe maw, van hal tak ahcun ruah ding tampi um. Nai te ah ka fapa in bawlung kan chuih le kan chuih cama lio ah fong a ra le ka van zoh le a rak tli bak le ka fong bak a lak le no fong a ka ti. Kum thum kum thum man si lo cu mu. Natin ka min nih amah caan ka pek lo tikah khan a thinhung hi a rai no fong a ka ti la ka chiah. Kan fale nih ka chim ṭhan la mu an duh takmi cu kan thinlung pek dawh a si cu. Kan ruahnak vialte in an bia ngaih piak kha si cu. Anmah nih an ca biapi e an ti ahcun kan ca zong biapi ding si. Nai ah Bawipa nih fak tuk in a ka cawnpiakmi cu kan nu nih hnipuan kong tete a ka chim tawn ah khin ngaih piak ka duh lo cu. Ah, ṭha ko ti khin ka um cu. Pa ka sinak te mu. Le ṭha te khi zoh piak le ngaih piak hi ka hmang ka hmang tawn lo le Bawipa nih voikhat te ah nun a ka cawnpiak tukmi cu zeidah a si? Na nupi ca a biapit si ahcun na ca zong a biapi ve ding si a ka ti. If it is important for her, it should be important for you too. A hmete si zongah, a nganpi si zongah, na fa ca a biapi tukmi si ahcun, a siangkai zongah a stress mi maw, a thaba tukmi maw an chim si ahcun, ṭha tein na ngaihpiak i ṭha tein a thinlung kha na theihpiak ning kha mah kha Bawipa nih a kan duhpiakmi cu si. Tin van ruat u silaw, heart to heart. Thinlung tein bia kan ruah lo si ahcun an nunnak ah a cangmi zong an chim ve la lo. Sual palhnak a tuah tik zongah nangmah kha an chim ngam lai lo. Ziah lak chim duh lo, ziah lak ka chim duh lo kan ti na tein ziah a hmasa tein bia zong nan na ruah bal lo cu. A sianginn kong le a dangdang kong bia bia na ruah lo na tein a sualnak kong lawng bia na ruah duh ahcun a ngah lo. Thinlung in bia nan na ruah hau. Nai hrawng te ka thinlung ah um tukmi te ka te van chim ta ko ning law hi conference zong ah hin tu ah hin kei hi biblical counseling a kaimi ka si. Counseling zong ka tuah pah tikah hin ka thinlung ah um tukmi. Voikhat CE cawnpiaknak voikhatnak cem a kan sawmnak ah hin thla kan cam. Bawipa nih Thiang Thlarau nih rian a ṭuan i kan naunu te pakhat te a ṭap a ṭap a ṭap a ṭap ik tuk cang i a mai cu thla cam piak hau ko, khan dang te ah biaruah hau ka ti. Khat lei ah khan ka kalpi i bia kan ruah. Zei ruang dah hitin na ṭah si ka ti. A chimmi cu ka hngakchit lio ah ka pu nih ningcang lo in a ka tuah, sexual assault a ka tuah tiah a ti. Mah nih hin atu tiang hi ka luat kho lo i ka thinhung peng i mah ruangah hin atu tiang hi Bawipa zong ka zum kho lo, Pathian sin zong ka kir kho lo e tiah ka ti. Kai van fiang tukmi Laimi conference te le camp tete kan bang kal tikah kan van fiang ngaimi cu Laimi chungah sexual assault a rak tam tuk. Nulepa nih nan rak thuh tuk. Nan fate an dam kho lo. Nan fate an thinlung a rawk, depression a ngahmi tampi khi an hngakchiat lio ah a cangmi thil tampi ruangah a si aw. Ruah lo pin a ra lo. Amah thluak nih cun a philh natein an pum nih philh lo an ti cu, trauma timi cu. Thluak nih a philh natein pum nih a philh lo tikah hin drug tong an duh, si tong an duh, zuk an duh, hmawm an duh, rit an duh. Mah tikah hin atu lio ah a van cang ngaimi chungkhar hna nih ka van hmuhmi cu zeidah a si? Ningcang loin kan fale an tuah tik hna ah hin nulepa nih a hmasa bik ah hin nan fale kha zum ko hna u. Ka nu ka pa mah hi a cang e ti tikah hin zum ko hna u. Tu cu amah tu sual kan phawt hna. Atu cu amah tu kha bia tu kha fak tuk in kan ti hna le victim tu kha kanmah tu nih kan chim hna le kan ti tawn hna le kan fale zong zeitik hmanh ah lungdamnak tak an ngah lo. Thlarau damnak ding ahcun lungdamnak zong a herh ve cu. Ka nu ka pa nih a ka dawt le a ka zumh le thla ka campiak ti tal te kha an theih hau cu. Atu cu minung tampi an ton zongah ka nu ka pa nih phundang in a ka ruah la le a ka daw kho ti sual lo ti an phan ruangah hin nu le pa hmanh an chim ngam hna lo. Zeiruang zeidak dah si? Tampi hi kong a cangmi hi innchungkhar pu le te maw pi le te maw innchungkhar chung deuh in a cangmi thil dawh a si aw. Sexual assault an timi a tam cem a cangmi hi pawngkam theih hngalhmi Khrihfabu chung le chungkhar chung in a cang cemmi si an timi si. An chim tikah zum ko hna u. Pa ngakchia mino tete zong nih tette an bang khan i mah lio ah kum sarih ka si lio ah Malaysia ka um lio ah ka ngakchia kum kua ka si lio ah mah cu cang an van ti kan nau le te kan far le te tam nih an van chim ve mah lio ah cuti cang an van ti tikah hin ka ruah ah hin ka thinlung hi a kuai dih cikcek. That is demonic. That is evil. Satan sin rami si. Nulepa hna, nan thinlung tak tein fa kha bia ruah ko hna u. Himnak pe ko hna u. A herh ning in a ṭha te ning in tuah ko u law Bawipa hmai tu kha zoh ko sih. Laimi tampi kan chim hna la mu. Laimi tampi hi mi mithmai kan zoh tuknak ah Pathian mithmai zoh kan philh, kan fate mithmai zoh kan philh. Mi mithmai kan zoh tuk. A ṭha ngai tiah Khrihfa ngai tiah nan ruah na tein Khrihfa mi thil zong a si lo ma kha. Pathian mithmai zoh kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Sual kha sual a si tiah kan chim ngam hau. Mai cu Satan sin a ra si ka fa tiah khan kan ṭahpi na hau. A herh ning in action kan lakpi na kha hau. Amen. A tam tuk dakaw. A tam tuk dakaw mah hi. Ningzak a si kan ti le kan thu kan thu kan thu nak ah hin kan chungkhar kan fale an dam ti lo. Ruah lo pin depression an ngah tikah in zei ruangah depression an ngah kan ti. Na tha thu le sako kan ti hna. Kan sik tawn hna mah tu. Nulepa hna na fa zohkhenh dingah Bawipa nih rian an pekmi si. Bible ca chung te zong van chim ning law. Samuel cauk uk hnihnak a ngan hlei thum ah hin David siangpahrang pa hin fa tam ngai te a nei i Tamar timi a fanu te hi pa khat nu dang a simi Amon timi half brother pa nih a rak uar tuk tikah hin zawt zawt bantuk tein ai umter i Amon nih cun zawt bantuk tein an umter i ka naunu ka farnu Tamar rak ra seh law rawl rak ka pe seh a ti i a rat lio ah cun a tlaihhrem. David siangpahrang nih zeidah zeidah a tuah? Zeihmanh a tuah lo. Ai theihter lo. Si Bible ca hin a um ruangah hi hining kan nung la le kan tuah la tinak si lo mu. Ai palhnak kha sawh hnawh cemmi si. A tak ti cun pa simi siangpahrang simi nih cun a herh ning in action kha a lak ding sana a tuah lo ruangah ho dah a tuah ti si Absalom nih a lak. Tamar nih cun a ṭapa Absalom upa deuhmi neih tikah Absalom nih mah kong a theih tikah hin a va kal le Amnon cu a thah. David nih thil sining tein khua rak khang seh law an chungkhar dam ko hnga lo maw? Atu cu Absalom nih Amnon a va thah lawng si loin a pa simi siangpahrang David kha thah dingah a kawl ve le siangpahrang David tu kha a zaam. Baibal ca chung i ṭha tein van zoh tak si ahcun sual hi sual ning tein kan dir lo tikah chungkhar ah buainak a um, chungkhar ah rawhnak a um, kan fate Khrih pennak chungah an luhnak dingah dawnkhantu thilpi tampi hi chuahpi hi nulepa hi kan si tawn cu. Nulepa hna, we gotta protect them. Heart to heart in bia kan ruah hna hau. Thinlung tak tein bia kan ruah hna hau. An thinlung a kan phuan tikah ṭha tein kan ngaihpiak i thil ṭhalo si ahcun kan ṭahpi hna hau i thil ṭha si ahcun kan lawmhpi hna hau. Kan mino hna zong, if you have gone through that, if you have been one of those people, I am so sorry. God knows your pain. Even if you cannot come forward or cannot do anything about it anymore, God sees you and hears you and He knows you. Bawipa tu nih damnak rak kan pe hram ko seh. Sex lei thil pawl, a sok lei thil hrim, mah lawng si loin nupi le te vuak a hmangmi pa pawl cu kei cu minung zong an si lo ka ti ko. Pathian nih ṭhawnnak a pekmi hna, Pathian nih thazaang kan pekmi hna nupi le te vuaknak bang hna i a hmangmi kan um sual ahcun Bawipa nih luatnak in pe ko hna seh. Tak ti cun hi ṭhawnnak kan pekmi hi diaper thlennak dawh hman ding si cu. Amen. Diaper thlennak ah hman ding si, inn ramhnak ah hman ding si, morka ramhnak ah hman ding si, kan ṭhawnnak hi Bawipa ca kan hman ding si. That's why we're strong, man. Adang story chim Bible ca chung story tampi ka chim ding si Jacob le a fale te kong zong chim ding mi tampi um rih. Sual le sual ning tein an zoh i an chim i an fale te ah an thinlung tein bia an ruah hna lo tikah thil tam tuk a cangmi hi Bible ca zongah kan hmu. Minung mithmai kan zoh tuknak ah Bawipa mithmai zoh kan tlolh si ahcun Bawipa sunparnak a co lo. Minung mithmai kan zoh tuknak ah kan fale mithmai kan zoh lo si ahcun kan fale te an dam kho la lo. Nulepa hna kan thinlung vialte kan fa sinah mer ko hna usih tiah kan kan sawm hna. A donghnak ah conclusion ah Jesuh amah family kong tein thazaang peknak ka van donghter la. Mah pinah nulepa hna pakhat te biacah ka van duhmi cu te sual hlah u ti lawng ah nan fale te chim hlah u cawnpiak hlah u cawnpiak ko hna u sual hlah u tiah cawnpiak ko hna u natin na sual tik zongah na nu na pa sin rak kir ṭhan ko tiah chim hna u sih. Amen. Sual hlah u sual hlah u sual hlah u sual hlah u tiah kan chimnak hna ah khin na sual zongah na kir ṭhan ko timi chim kan philh cu. Tikah sual tikah an rak kir ngam ti lo. Sual tikah an i phuang ngam ti lo. Sual zongah zeihmanh zongah kan chim ngam ti lo. An zaam le an tlau lawlaw cang. Gotta teach them. Even if something bad happen, na cungah ṭhatlonak a can sual zongah, sualnak tam tuk na tuah ko zongah, na nu na pa le ka chimh khawh ko timi zong hi kan cawnpiak chih hna hau. Genealogy of Christ rel dih la lo. Jesuh a chungkhar Matthai nih a rak ṭial tikah hin nai nikum Christmas ah thawngṭha ka chim i Matthai nih Jesuh kong a cawnpiak a chim tikah hin siangpahrang in a ra i yes lianngan tukmi chungkhar ra ti kha a ṭial duhmi si ko natein a ṭialmi chung te ah ka lung a ka ton tukmi pawl zeidah si Tamar a khumh. Tamar cu a pa a ihṭi i a pa tu kha ihpi ṭi i Paris tu kha an neihmi si. Misual tiah an auhmi Rahab hlawhhlang nu, Ruth nuhmei nu, Uriah i a nupi tiah a ṭial i a min hmanh a ṭial lo Bathsheba kha a chim duhmi si. David was the father of Solomon by the wife of Uriah. Uriah i nupi simi David siangpahrang pa nih a va chuhmi i nupi nih a neihmi kha Solomon si i mah zong kha Jesuh family tree ah khan Matthai nih khan a rak ṭial dih. Chim duhmi cu a thianghlim tukmi Jesuh kan Bawipa hmanh dawh chungkhar a rawk ngaimi pawl sin rak rami si cu. Chungkhar tling tak hi kan nei la ti cu hi vawlei cungah cun ruah khawh a si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh a ratnak hmun man zoh si ahcun a family tree ah hlawhhlang nu te pawl, mi mi nupi chuhmi te pawl, chungkhar ah chambau ngai te a nungmi hna pawl an i tel dih i mah in khan kan Bawipa Jesuh Khrih rak chuak. Chungkhar tling tak timi cu kan nei lo natein chungkhar tling taktak kan ti la maw relationship vialte ah a tlingmi pakhat lawng um i mah cu Pa Pathian, Fapa Pathian le Thiang Thlarau Pathian ai daw cemmi perfect relationship a neimi cu anmah lawng an si. Mah nih a kan timi cu mah nih a kan timi cu amah ram a simi kha a ra nain amah mi Ciacia nih khan an rak cohlang duh lo. Asinain tlawmpal nih cun an rak cohlan i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. Wa min sumana co ko seh. Cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna e ti chim duhmi cu Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin Thiang Thlarau nih hrin ṭhan kan sinak thawngin nang le kei cu Pathian innchungkhar ah khumhmi kan si cang. Chungkhar tling loin a rami mino hna I'm sorry that you go through that, but you must know that you belong to the family of God now. Pathian innchungkhar ah luhmi kan si. Nulepa hna zong na nu na pa nih zeidah an cawnpiak ka thei lo. Nulepa sin ṭhalomi tam tuk kan lakmi zong um men ko lai sihmanhsehlaw sihmanhsehlaw Jesuh thawngin minung thar ah ser na si cang i kha na pi na pu nih an tuah ciami thil kha nangmah nih tuah hau ti lo. Pathian nih duhmi tu kha tuah khawhnak nawl Bawipa nih an pek cang. Amen. Amen. Thiang Thlarau nih rian an fialmi tu kha tuah cang ko. Ka nu ka pa nih cutin an rak tuah ruang an rak tuah ruang ti minung khan ruat ti hlah minung thar na si and some of us here let's not play the victim card. You are a child of God now. You are made in Christ. You are made new in Christ now. You are a victor, not a victim. You gotta go and love people and forgive people and help people and serve people. Mah te kha mino ca zong van chim ka van duh i i daw ko hna u si. Nupa le te nih kan thinlung kan van mer ah fale nih an thinlung an mer i Pathian kan kawl ci si ahcun innchungkhar damnak kan hmu ko lai. Kan chim khawhmi chungah Bawipa sunparnak co ko seh.